Tas li lawv los txog, sim no twb 11 moos. Ua, lawv nplej ntau kawg. Xa xa tos nej. Nkauj tsis tau pw. Tus muaj ib pab hauv npias no tos. Kuv ces tuaj kom ntxov sim neej kom wb muab pab laib xim kawg. Tas li Tooj a. Tsaug zog a. Mog, koj me nkawd tsis tau los los txug. Tseem no na los. Sab heev li. Yog los no koj yuav tshiab dua. Os, nej coj lawv tus aub los los. Os, tas li pw hauv tsheb no, pw tom no lauj. Koj los. Tas li lawv tus aub lawv nqa ib tug tshiab ne. Ib phem tus ne yom. Ib pab yuav tsis nce tshaj lawm. Lawv sab heev, ib pab muaj siab tsis muaj siab li, yeej tsis rau khau li. Neb sawv tsis tau li os. Nrad loj los sab kawg li. Txog tsheb kawg li os. Pib nyaj los. Tsaug zog tso. Ua cov niag aub tshaab loj luaj. Cas tej tias muab muag lawv ces tseem nqa los. Mus koj tus aub los. Tus twg? Tus dub dub ntawd. Tau los. Tau ua puas sab na? Cov nej txhais txaj muag a. Li puas qhov tseem thiab na. Ntuav ntuav tsis tau li mas yog. Ntuav rau qhov twg na, ntuav rau hauv dab tsi pov tseg, hnab yas pov tseg. Pog txav pog. Txav kom los yog nqa nplej rau kom. Pog teem cov hnub ib kuv mus kib kib mas muab li sib sawv tag. Mus nplej tshiab. Tau, tau sav. Tau, koj puas sab na? Koj puas sab na? Es koj txaj muag. Koj mus ua dab tsi os? Los, koj mus dab tsi lawm, cas koj yug yug los? Los. Koj mus ua dab tsi? Ua, mob mob qa los. Tsim no twb 12 moos tas li lawm qhuav los txog no. 11 moos, 12 moos. Tsaug zog tsaug zog, niam tub. Sab tshaj plaws, tsaug zog li tsaug zog. Koj tsheb na los koj mus ua tsi os, koj caij tiv nyaij puas yog? Koj muab tsi kuv noj? Cov no taub taub nkaus. Nej de nej cov los. Nej cov los. Ua, tus nplej ntau kawg. Kav noj ib xyoos mas.